Khai le, lai khat leuleu nuam a ngei guai. Kua teng Facebook lawmte om thei, lai khat nuam leuleu a ngei maw? Kua teng Facebook om thei. Lai khat kik leuleu nuam, Pasian thu gen kik nuam maw? Pasian thu i gen ding pen bang gen ding i hiam cih leh, Pasian ta. Pasian in a tapa tungtawnin Pasian ta hong suaksak ci ven maw? Nunga i gen khit ina. Tua le Pasian tate, Pasian tate Lai Siangtho sungah koi ci dan na kigen hiam? Lai Siangtho tang li nga khawng tawh maw? Minute 10, 15 khawng hun zang pak ni maw? Ina nang le kei pen Pasian ta kici ina kilungkimsak mahmah ziau hiang maw biakinn khawngah. Ahi zong ina Pasian tate Lai Siangtho sungah koi ci dante hiam? Ci ina en nuam i maw? Tua i cia Pasian ta taktak mah ka hi hiam? Na hi hiam? Ka hi takpi hiam? Pasian kammal tawh kizui a suak tate mah ka hi hiam cih pen i ki-et nading ina Lai Siangtho pawlkhat sim nuam i maw? Ina kipan pah ni ina Pasian ta, Lai Siangtho sungah nang le kei pen Pasian ta kici ve maw? In Pasian ta tua le Lai Siangtho sungah Pasian ta i cihte koi ci dan hiam? Cih en nuam hang ei. I sim masak ding ina Johan masa lian 5 neu 18na sungah. Johan masa a lian 5 a neu 18na ah, Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi ci. Pasian tapa in amaute kem a, dawimangpa in amaute su zo lo hi ci. Tu laitaka i zak thute tawh kilamdang hi a guai. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tapa in amaute kem a, dawimangpa in amaute su zo lo uh hi ci ngiat. Pasian ta mah i kici diam guai. I biakinn sungah i siate mahmah in eite a hoih zo lote, eite ni khat, nai khat nangawn zong a hoih zo lote ci ngiat mah ta. Tua ahih manin ah Pasian tate in dawimangpa in su zo lo. Pasian tapa in kem ahih manin ah dawimangpa in su zo lo hi ci ngiat maw. Hih bang Lai Siangthote i gen tak ciang tulai piangthak Pasian ta a kici, thu um mi a kicite in ah za nuam lo maw. Bang hang hiam cih leh leitungah nungta ahih manin ah leitungah hau ding, lian ding, na khialhna, na mawhna sang Pasian hehpihna lianzaw cih bekbek mah tawh, cikhum bekbek, khuaizu bekbek kitah in ah thu kigente pen zaknop kisa mahmah zaw hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Pasian ta a cihte tawh i dinmun a kituah kei leh nang le kei Pasian ta i kicih zenzen hang, Pasian kammal in hong letkhan loh Pasian ta peuhmah pen mah tawh, Pasian kammal i ti mat piuh loh, Pasian kammal tawh a kituak lo ta peuhmah pen Pasian ta hi thei lo ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ka sim kik nop ah Johan masa lian 2 a neu 29na ah zong Pasian tate koi ci-in a om hiam? 29na, Johan masa lian 2 a neu 29na a sungah, Khrist thuman hi ci-in na theih mah bangun, na theih uh mah bangin, a manin a gamta mi khempeuh zong Pasian tate hi ci-in na thei ding uh ahi hi. Eite a manin gamta zo khang, eite Pasian deihna bangin nungta zo khang. Mah tawh, kua thuman zo om ding a cici Pasian thu gen a kicit pawl in ah na na ngai le hoih ding maw. In ah Pasian kammal sungah Khrist thuman hi ci-in na theih uh mah bangin, a manin a gamta mi khempeuh zong Pasian tate hi ci-in na thei ding uh ahi hi ci. Khrist thuman hi ci-in ah i theih mah bangin a manin a gamta, kua mi man om zo ding, kua mi man om peuhmah ding ci-in ah tulai Pasian nasemte mahmah in ah ei le ei Pasian thu i kikupna ah gen khau hi. Tua pen Pasian ta suak nai lo i hihna hang ahihna kilang zaw maw. Leitung mi i hihnate kilang zaw lai hi ci-in ah. gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, dena i sim ahi, John masa lian 5 neu 18na sungah Pasian taten mawhna bawlbawl lo, Pasian Tapa in kem in ah dawimangpa in su zo lo hi ci ngiat maw. John masa lian 5 neu 18na sungah. Tua ahih manin nang le kei Pasian ta kici hi ve maw. Hih kong gen ding thute pen tulai Pasian ta a kici piangthak tate in ah za nuam vet lo. Bang hang? I dinmun tawh kituak lo. Lai Siangtho sungah Pasian tate i dinmun kong gen ciang, tulai takah i dinmun tawh kituak lo ahih manin ah kiza nuam lo. Tu sunin zong maw taw, Lai Siangtho pawlkhat kong post a, Tothum kawm Pasian cih khawng, kituiphum nading cih khawng, tua hong dawng sunsunten bang tawh hong dawng hiam cih leh, ahi lo lamlam tawh hong dawng hi. Lai Siangtho tawh kidawng ding maw. Lai Siangtho tawh kidawng ding. Lai Siangtho pen mun khat bek a kim lo. A mun dangah bangci na gen hiam cih pen i kan a kul maw. Hi in ah, Johan masa lian 2 a neu 29na sungah, Khrist thuman hi ci-in na theih uh mah bangin, a manin a gamta mi khempeuh zong Pasian tate hi ci-in na theih ding uh ahi hi, ci. Pasian tate i cih pen kuate hiam? A thuman mite. Maw, a thuman mite. Tua ahih manin ah Pasian taten mawhna bawlbawl lo. Johan masa lian 3, a neu 6 panin ah 10na ciang sim nuam hang e. Ka sim kik na pah. Tua ahih manin Khrist tawh a kipawl mite in mawhna bawl nawn lo uh a, ci ve maw. Jesu Khrist Gumpa le Topa i sanna pen Pasian tawh kipawl theihna hi a, tua pen gupkhiatna a ngah khinsa mite in ah mawhna bawlbawl nawn lo, bawl nawn lo uh a, mawhna bawl lai teiteite pen Pasian a mu ngei lo, a thei ngei lo ahi uh hi, ci ngiat maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian tanu tapa, Lai Siangtho sunga Pasian tanu tapate tawh i nuntak zia pen Pasian kammal tawh kituak maw kituak lo cih pen i lungngaihhuai mahmah thu khat ahi hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Johan masa lian 3 a neu 7na pan sim kik lai leng. Ka itte aw, mite khemsa in ta kei un. Khrist a thuman ahih mah bangin, a manin a gamta khempeuh zong, a gamta khempeuh a thuman ahi hi. A neu 8na ah, a kipat cil a kipan dawimangpa in mawhna bawl tawntung ahih manin, mawhna a bawl mi khempeuhte zong dawimangpa mi ahi hi, ci zen ei. Eite hoih zo khang, eite a gamta, Pasian deihna bang a gamta zo khang, eite mawh nei mite hi kicici lai maw taw. Gupkhiatna ngah khinsa mite koi a mawh neite kicici lai nawn ding maw taw. Kolosia lian 2 a neu 14na sungah i mawhna khempeuh hong phiatsak ci ven maw. Mawh nei nawn lo, a siangtho sitset e. Hih dawimangpa nasepna a beisak dingin Pasian Tapa hong pai ahi, hong pai hi. A neu 9na, Johan masa lian 3 a neu 9na ah, Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi, ci ngiat. Pasian ta mah i kici diam? Lai Siangtho i Pasian tate i dinmun hong kigente. A neu 10na ah, hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A man lo, a manin a gamta lo, a manin gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi, ci ngiat maw. Khristiante a it lo, a Khristian pihte a it lo mi peuhmah pen Pasian ta hi lo hi ci. Tulaitak ei Tapidaw sungah maw taw pawl kidei in ah, pawl kikhen in maw taw. Ei pawl bek unau takpi nangawn pawl i kibat kei leh i kinaihna, i kimeltheihna pen gamla semsem mawk hi. Tua ahih manin ah i Tapidaw hihna pen Pasian kammal sungah lut kik leng i Tapidaw hihna pen a mi khan Tapidaw taktak hi, ci-in ah gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh Jesu in ah hih mite in ah a puatham bek tawh hong zahtak in a lungsim tawng kei tawh kigamla hi, ci ngiat maw. Tulai i Tapidaw nuntakna pen bang hiam cih leh Topa, Topa ci napi hangin ah Kawlte pau kawmpak leng pasat ka phaya phaya lek ka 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 ne a cih dan vive in ah kinungta mawk ahih manin ah Tapidaw hansawng mi tam lua ahih manin ah Jesu, nungzuite in bang ci hiam cih leh Jesu in ah hih tahumte kua vawh hiam ci-in ah a dot tak ciang Jesu, nungzuite in ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh galpa, dawimangpa galpa vawh hi ci. Nungzuite in bang ci leuleu hiam cih leh va kuanin ka va bot ding uh hiam a cih leh Jesu in bang ci, va bot kei un, bot leu cin tangte tawh botkhawm kha ding na hih man an lak hun mateng inah hi ci-in a nih in po khawmsak lel un. An lak hun ciang inah tahumte bot masa unla meikhuk ah lomhen in meikhuk sungah khul unla tangte ahih leh ansal sungah koih un ci maw. Tua ahih manin ah tapidaw sungah zong a sit om mah bangin ah, biakna mi om mah bangin ah Pasian mi kiom hi. Pasian mi ut zaw maw, ahih kei leh biakna mi ut zaw? Pawlkhatte biak pai ding, praise and worship, Pasian phat ding lawp mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian tate i dinmun ding pen tuate, tua nu tua pate in deih lo hi. Gen leng maw. Tua ahih manin ah ka sim kik nop ah, bangci suahte Pasian ta hi ding hiam cih en nuam hi maw. Roma lian 9 neu 8na sungah, tua ahih manin leitung ngeina tawh a suak tate pen Pasian ta hi lo a, Pasian thuciamna tawh a kizui in a suakte bek suan le khak taktakin a kisim pan hizaw hi ci. Pasian kammal tawh kizui a suak tate bek Pasian ta taktakin kisim thei ding ci. Tua ahih manin ah tua a tunga ka gen khempeuh pen bangci, Pasian tate i dinmun hi a, tua pen nang le kei tua i Lai Siangtho sim masak teng tawh i kituah kei le pen bel ei le i Pasian ta a kici mawkmawk hi ding hi maw. Tua ahih manin ah Pasian ta taktak hi lo cihna hi ve. Tua ahih ciangin ah Pasian ta taktakte i dinmun pen bang hiam cih leh Pasian tate in Pasian lungsim pai uh, mawhna zong bawl nuam lo ci. Tulaitak ei Pasian ta kicite, eite a hoih zo lote, ni khat nai khat nangawn zong Pasian deihna banga a gamta zo lo, a nungta zo lote kici ci maw taw. Tuate Pasian ta mah hi diam? Lai Siangtho i Pasian ta a letkhante bek pen Pasian ta hong hi ding a, tua pen tu le tu a kikhen thei lo ding. Ahi hang Jesu Khrist nih vei hong pai tak ciang a lian a kangto khom mai panin ah minam khempeuh ama mai-ah hong ding ding maw taw. Matthai lian 25na sungah ama mai-ah minam khempeuh hong ding ding a, gancingpan tuu le keel a khen bangin khen nih hong suah ding hi ci maw. Tua ahih manin ah Pasian tate i dinmun pen koici dan ding hiam? Pasian ta i suahna pen koici dan hiam? Tua ahih manin Roma lian 9 neu 8na sungah, tua ahih manin leitung ngeina tawh a kizui, leitung ngeina tawh a suak tate pen Pasian ta hi lo a, Pasian thuciamna tawh a kizui a suakte bek suan le khak taktakin kisim pan hi zaw hi. Suan le khak taktakin kisim pan hi zaw hi. Tun ei pen i zak thu pen, Jesu Kumpa le Topa na san le nang pen Pasian tanu tapa teh hi teh kici ziau maw taw. Tua ahih manin ah Jesu in Nicodemus kiangah tui le kha tawh na suah kik kei le ci ngiat maw. Tua pen sia pawlkhatte in bangci gen hiam cih leh Pasian lam pana suahna hi ci. Lai Siangtho hih mun san limtakin na na sim lehang, Jesu in a mantakin kong genin ah, mi khatpeuh ci maw, mi khatpeuh tui le kha tawh a suah kik kei leh ci ngiat. Tui le kha tawh ka suaksak ding hi, Pasian thu tawh ka suaksak ding hi ci peuhmah lo Jesu in maw. Nicodemus tungah Jesu in a mantakin kong genin ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi ci. Suah kik ding kisawl maw, ahih kei leh ka suaksak ding hi ci maw, hih Lai Siangtho in maw taw. Mi khatpeuh tui le kha tawh cih pen bang, tui cih pen bang, ka gengen ahi kituiphumna. Bang a kituiphumna, i mihing lui hihna sikhawm Jesu tawh, Jesu Khrist tawh i kituiphumna pen mihing lui hihna sikhawm. A thokik pen nuntakna thak. Roma lian 6 a neu 4na sungah, Roma lian 6 a neu 4na sungah mihing lui hihna sikhawm. Bang hang hiam cih leh i Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a thawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm ihi hi ci. A neu 5na ah, bang hang hiam cih leh ama sihna ah sikhawmin pawlkhat i suah leh ama thawhkikna ah zong pawlkhat i suak kik ding hi ci. Tua ahih manin ah tui le kha tawh na suah kik kei le cih pen bang, Jesu tawh sikhawm, Jesu Khrist min tawh kituiphumna pen sihkhopna. Mataw, sihkhopna. Bang hanga sihkhopna? Tua a tungah en leng a neu 2 pan 3na sim leng. 3na sim leng. Khrist Jesu tawh kipawl in, Khrist Jesu tawh i kipawl theih nadingin ama sungah a kiphum eite pen ci ve. Ama sihna mah ah zong sikhawm i hih lam thei lo na hi uh hiam? Jesu Khrist min tawh kituiphum pen amah tawh sihkhopna hi a, tui le kha tawh, Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna gam na lut kei ding hi a cih Johan lian 3 a neu 5na sungah Jesu Nicodemus tungah a cih pen tua hi ve. Tua ahih manin ah Kolose a lian 2 a neu 12na ah zong Jesu tawh sihkhopna na ci ngiat maw? Note tui na kiphum uh ciangin Jesu tawh kiphum khawm in ci ve maw? Jesu tawh kiphum khawm ci ngiat. En Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh na phum un ci a Jesu in sawl ven maw? Pa min in bang hia, Ta min in bang hia, Kha Siangtho min in bang hiam? A min tawh i kiphum peuhmah lopi. Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh kong phum hi ci ziau mate. Pa, Ta, Kha Siangtho in min nei hi ven maw? A min tawh na phum un ci ngiat. Matthai lian 28 a neu 19na sungah Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum ding uh, na phum ding uh hi ci ngiat maw? Keima nungzui mi suaksak ding. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh ci ngiat maw? Tua Pa, Ta, Kha Siangtho pen min ahi na leh hi lo mate. Tua ahih manin ah ei i kituiphumna pen Pasian kammal Lai Siangtho sunga thu um masate i kiphumna dana kiphum lo i cianga mataw, Jesu in ah Nicodemus tunga Johan a lian 3 a neu 5na sungah mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei le ci. Tua ahih manin ah tui le Kha Siangtho tawh a suak kik mite koici dante hiam cih leh dena i sim Rom a lian 9 neu 8na sungah mihing ngeina bangin a suakte mihing bek mah hi ci ven maw? Maw, mihing Pasian thuciamna tawh kizui a suakte pen Pasian ta kici thei bek maw? Tua ahih manin Lai Siangtho ah Pasian kammal in tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh Pasian ukna gam na lut kei ding hi ci. Tua banga kituiphum mite pen bangci dan? Pasian thu tawh naungek banga suak kik. Peter masa, Peter masa lian 1 neu 23na sungah Peter masa lian 1 a neu 23na sungah a si thei nu le pate sung pan hi loin a si thei lo nu le pate sung panin a nungta tawntung Pasian thu tawh ci ngiat maw? Pasian thu tawh naungek bangin a suak kik na hi uh hi ci. Jesu Khrist min tawh kituiphumna pen amah tawh sihkhopna hi a, amah tawh thawhkik khop nading mataw. Tua ahih manin ah tua i sihkhopna pen bang, i mihing lui hihna sikhawmsak, tua thokik pen Pasian thu tawh naungek banga suak kik. Tua ahih ciang Pasian ta diktakte pen Pasian thuciamna banga suak mite bek pen Pasian ta kisim ding maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian tanu tapa hi hang i kicih leh hih Lai Siangthote Pasian tanu tapate i dinmunte tawh khinkhai a i ngaihsut kik ding mataw. Pasian ta mah ka hi hiam? Pasian tate i dinmun Lai Siangtho in bangci a, ken bangci zak ka hiam? Lai Siangtho in Pasian tate i dinmun tua dan tua dan hi ven ci hi ven. Kei e leh koici hiam cin Lai Siangtho pen limlang bangin na na ngaihsun inla, na ki-en inla, Lai Siangtho tungtawn panin ah Pasian tanu tapa taktak i hih le hih loh pen bel hong kitel mahmah ding maw? Tua ahih manin ah i nuntakna hu i san theih lai mataw. Pasian in husanna hong kop lai, eite khempeuh pen i din nading Pa mai-ah a kiliah, a ki-im, a kiliah thei khat zong om lo ci mawk maw? Hebru a lian 4 a neu 13na sungah Pasian mai-ah selcip theih ding bangmah om lo hi. Eite khempeuh i din nading Pa mai-ah a kipiangsakna khempeuh a kiliah a ki-im thei om loin kimu sinsen hi ci. Tua ahih manin ah eite khempeuh pen Pasian mai-ah ding ding i hih manin ah Pasian tanu tapa takpi mah ka hiam? Ahih kei leh a pongsawng ka hiam? Mataw. Cih thu pen tuni takin ah kiphawk phasak kikkik nuam hi hang ei. Topa in ah thupha hong pia hen aw, a za ngai mi khempeuh Topa in thupha hong pia hen aw, zan pha ni ei, lungdam ei, tuni takin tua zah ci ni maw?